the Assumption. Let's all stand. Let's sing Immaculate Mother. Immaculate Mother, to you do we plead. To us, God our Father, for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O God, Mary was conceived without sin. As the Immaculate Conception, her pure soul allowed her to be worthy dwelling place for Jesus after saying yes to the Archangel Gabriel. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. O God, Mary's body was too special to decay after the divine maternity. So she ascended into heaven to be Queen of heaven and earth, the angels and the saints. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. O God, Jesus prepared a heavenly home for his mother, where they would both reside, body and soul, untouched by sin, rewarded for eternity. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. O God, we love O God, we love your mother, Mary, and accept us as our mother too. And hold her up as Queen of heaven and earth. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. O Mary, You have told us in your many apparitions to pray for peace through the use of the rosary. Calm the anger within many nations and world leaders. Guide us in extending the olive branch for peace to others. We come to you today with a sincere heart and know that you, Mary, will not abandon us. Even when Jesus was not yet ready to begin his ministry at the wedding feast at Cana, you had faith and told the waiters to do as Jesus wished. Mary, help us to pray often. Bring back respect for others in our daily life. Guard the words that come from our mouths, and do not let us stand by when others are abused. So many people in the history of the world have put themselves above God and treated our world neighbors with disrespect. Protect the innocent children and faith-filled adults who continue to love your Son unconditionally. Amen. O Prayer to Our Immaculate Lady of the Assumption. Assumption. O Immaculate Mother of God and Mother of humanity, we believe with all the fervor of your faith in your triumphal Assumption.
both in body and in and in soul, into into heaven, where you where you are are acclaimed as acclaimed as Queen by Queen all by the all the angels angels and and saints. saints. We unite our hearts with them to praise and bless the Lord, who had exalted you above all other creatures, and offer you our tribute, our devotion, and our love. We beg for your intercession, O Holy and Blessed Virgin, to purify our hearts so that while we remain here on earth, we may learn to see God through our fellow men and in the beauty of His creations. We trust that your merciful eyes may deign to glance down upon our miseries and our sorrows, upon our struggles and weaknesses, and that your countenance may smile upon our joys and our victories. Now that you are in God's glory, clothed with the sun and crowned with the stars, we look up unto you, our life, our sweetness, and our hope. Draw us onward with the sweetness of your voice, so that one day, after our exile, you may show us Jesus, the blessed fruit of your womb. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Pray for us, O Holy Mother of God. that we may be made worthy of the promises of Christ. Concluding prayer. Almighty and Mighty and ever-living God, you have taken up body and soul into the heavenly glory, the Immaculate Virgin Mary, Mother of your Son. Grant, we beseech you, that ever intent upon heavenly things, we may be worthy to be partakers of her glory. through Jesus Christ, your Son, our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. May the blessing of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit descend upon us and remain always with us. Amen. The final Hail hymn. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. In the name of In the the name of the Father, Father, and and of the Son, and of the Holy Holy Spirit. Spirit. Amen. That in all things God may be glorified.
Maya pabingi kay katamongan po. At yutana po kay kalabing siyam a Domingo ning karaniwan a panahon. Kaniting banala kapag masusyan, iabetala po karing kay katamong panalangin, ti makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan dari pamilya ng Sardas at Luz Medina, Raquel Calilong, Caroline Gimotea. Para king special ay intenciones dari St. Jude Tadeus Parish Fiesta Committee 2021, Emilyn Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. and Mrs. Lenin Malang, Pamilya Paldeng, Ofelia Reyes, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, Ronel Siron, Rufina Bondok, Daryl Francis Sanchez, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Raquel Cruz, pamilya ng Ernesto at Teresita Go. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Benson Ong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Teresita Tongyo, Melissa Villanueva, Honorio Pangan Sr., Julie, Hans, Hannah Benitez, pamilya ng Lito Pamintuan, Josie Palafox, Emeline at Takao Inoue, Marlo at Maisal Raimundo, Leonida Baston, Cynthia Morales, at ding sablang kapatadtang masakit. Para king pamanantabi at proteksyon ng banal na espiritu, karing pamilya ng Ani Razon, pamilya ng Antonio at Josefina Guevara. At para king alanganggang kapainawan, daring kapatadtamong mayang nabie, di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Fernando Santos, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Elizabeth Simon Bakizal, Josefina Santiago, Gloria Arevalo, Ligaya Lacson, Alvin Pineda, Manuela Diaz, Perla Dizon, Marvin Gadja, Leonor Bognot, Romy Bognot, Asuncion Gonzales, Nelson Garma, Rodolfo Carlos, Remedios Yason, Felipe Redoblado, Ramon Sr., Rogelio Sr., Rico Salvacion, Elena Gintu, at ding sablang kaladwaking purgatorio at detang ala ng makaganakapakarela. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ng balang metong kikatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatadtamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatadtamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kikatamong eganaganang frontliners.
Balikdan mo ko at lunusan, uling magdilidili ko at mi pasakitan. Lawen mo ining dusakot kasakitan, kaya kang patawaran sa blakong kasalanan. Anting bato nga pamilya ng Diyos, mitipon-tipon tamongan, king liga ng iba, ang puning anak, ang puning banal ng Espiritu, Amen. inginu manatili yake kayo. At kaya kaante mo rin. Kakaluguran, king kataymikan na rin kay katamong piluplupan, sisiyal ng talangin na rin kay katamong kasalanan, at adwan tamo king ginuing kayang kapatawaran, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu ikay gagawa karing bage pagmulalan, banasupan mo ring taong makibanal at takot keka. Ginu pakalulo, Gino pakalulo. ginu ika ingpe padalise karing kautusan, ale bugan daring dakal at tuntunan. Ginu pakalulo, Kristo pakalulo. ginu ikay babyete tagan ban mi kasapat yang sikanan, ing taong mi daon king biyena alang-alang kang Kristo. Ginu pakalulo, Gino pakalulo. ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bihe alang angga, Amen. manalangin tamo. O Diyos sa ipami, ituro mo kesa ng lugod karing kalam, ang makapadurot kay kami. Pasulungan mo ing kasalpantayanan mi keka, at idala mo ing tiwala mi king mi pangako ng kaganapan, king tula ng kekang kayarian. Itingan po adon mi king kapamilata ng Kristong genume. Amen. Pamamasang ibat, king libro ng Josue. Pinipo na lang Josue karin Sikem, ding sablang tribo ng Israel. Inaus na la ring makatwa, ring pamuntok, ding ukom at ding opisyal ng Israel, at mintala king arapan ng Diyos. Nga ng Josue karing sablang tao, makanyanyang may nga mano ing Gino, ing Diyos ning Israel. Ketang panahon aminuna, may nuknangan laring pipumpunan nyo, king sumangid ning ilog Euphrates, at sasambalang dakal aaliwang Diyos. Ing metong kareting pipumpunan nyo, ya itera, itatanang Abraham at Nahor. Kanita inaus kay Abraham, apipumpunan niyo, manibat king labwad kasumangid ning Euphrates, at tinaid king kekabaning labwad ning Kanaan. Dininan king dakal apalipi, binyeke kaya Isaak, at binyeke kang Isaak, Jacob, at Esau. Kang Esau binyeke ing bulubunduka ning Edom, bilang bandina, dapot ing pipumpunan yung Jacob, at ding anak na, dinulong la Ehipto. Kay ba't tinubod kay Moises at Aaron, at pigdalaking mga ragul akagulwan ing Ehipto. Dapot, liwal da kayo. Liwal kula Ehipto ring pipumpunan niyo, at ding tao Ehipto, ang makakarong panggera, at pakasake kabayo, penagaldala. Dapot inyang ding pipumpunan niyo, miras laking dayat malat amaluto, minawas lang menyawad saup kanako, at binili ko ing dalumdum, pila tanda, at ding tao Ehipto. Te paratang ko ing danom, at linumod ding tao Ehipto.
ikitsyo nung nano inggewa ko king Ehipto. Menuknangan kayong maluwat king disyerto. Kay Batnanita, delara kayo king labwad ding Amoreo. Amanuknangan king dani ng aslagan ding Hordan. Linaban laki kayo, dapot ikayo ring pepanyambutan ko. Sinintang ko la, at sekupan niya yung labwad da. Kanita ing ari ning Moab, Ibalak anak ng Zippor, linaban niya kaya kayo. Pepabalyang amano kang Balaam, anak ng Beor, at tinawad na kaya ang ingi pagpanay sumpa kaya kayo. Dapot eke pekiramdaman Ibalaam, inya pepanwana na kayo, at king makanya na paralan, linigtas da kayo king gamat ng Balak. Delakita niya yung Hordan, at niras kayo Jericho. Lebanan da kayo ring memalen ning Jericho, ang timoing depat da, danaman ding Amoreo, ring Perezeo, ring Cananeo, ring Heteo, ring Gergeseo, ring Heveo, at ding Hebuseo. Dapot ikayo ring pepagtagumpen ko karelangan. Kingke kayong panyulong, pepagpakula karela, ring kambubuyog, at pinabyadala ding adwarang ari ring Amoreo, king arapanyo. Aliwa ring kaya kayong talibong at paslo, ring makarapat kanita. Binyeke kaya kayo yung labwad, ananuman, ala kayong inobran, at syudad ay ayo naman telakad. Ngeni mabibiya kayo king labwad abinyeko. Mamangan kayo karing ubas aeyo tenam, at karing olibo daring tanaman, aeyo naman tenam. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing dalita mo pong pakibat, ing lugod na alang angga. Ulitan tayo po. Ing lugod na alanganga. Pasalamat kayo king Ginoo, uling mayapyo. Uling ing lugod na manatili kapilanman. Pasalamatan niya ing Diyos, ding sablang Diyos. Uling ing lugod na manatili kapilanman. Pasalamatan niya yung Ginoo, ring sablang Ginoo. Uling ing lugod na manatili kapilanman. Ing lugod na alananga. Inantabayanan ning balayan, king pamaglakbe king disyerto. Uling ing lugod na manatili kapilanman. Temate na laring aring mayupaya. Uling ing lugod na manatili kapilanman. Ing lugod na alanganga. Ding aring pikabalwan, kaya langgisan, uling ing lugod na manatili kapilanman. Ing lugod na alanganga. Ing karelang gabon, pigkalub na king balen na, uling ing lugod na manatili kapilanman. Pigkalub na kang Israel at alasuyo na, uling ing lugod na manatili kapilanman. Linigtas na katamo, karetang kasalang, uling ing lugod na manatili kapilanman. Ing lugod na alanganga. Talakad tapo ban parangalan ning Maya pabalita. Hallelujah, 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 Hallelujah. Itangan po, mata ko kaya kalang ibuklat o Ginoo, banka ko lang akit ding makapagmulala ng katutuan ning kaya kang kautusan. Hallelujah, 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 Hallelujah,
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ingenu manatili kayo. At kaya ka mo rin. Pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ito, ding mapila na pariseyo linapit la kang Jesus at buriren pakirakpan king pamagsalita na. Ngarang mengot ang keya, ipaintulot na warining kay katamong batas, ingidiborsyo na ning metong lalaking asawa na, pauli ning isano pa mang kasasangkanan, may kipati Jesus. Eye pewariya ba sa inganti kaniting kasulatan, kanitang kamumulan, ing miglalang gewa na lang lalaki at babae, at nga nang sinabi, ulinita, ing lalaki lakwane itatang na at iimana, at makyabeya king kayang asawa, at ilang adwa maging metong nalamo. Inya nala adwa, nune metong nalamo. Ulinita ing tao eno malyaring pikawan yan, ding pisan metong na ning Diyos. Ding pariseyo kitang dakaya, nung makanyan bakit tinutos ng Moises king metong lalaki bawi na ikawan niya ning asawa na, kailangan din na pa mong katunayan, king pamikawanira, at kay ba't malyari na ning kawan yan? May kibat ni Jesus. Moises, pepaintulot ng idiborsyo yu laring asawa yu, pauli na ning kesyasan yu buntok. Dapat makanyan kanitang minunak. Inyangin sasabihan ko kay kayo, ninuman ing midiborsyo king kayang asawa samantalang iti eneman migtaksil at kay ba't may kiyasawa ya king aliwang babae, mi kakasalayang pa makipangalugod. At ing lalaking makiyasawa king babaeng kewan niya na ning kayang asawa, mi kakasalayang pa makipangalugod. Sinabi daring alagad na kaya, anong makanyan ing sukat tukyan tungkol karing miyasawa, masanting pa ing na makiyasawa. Pekibat ng Jesus, bala ng tao malyaring makatanggap, king sinabi yo, nunereta mong pagkalubana ng makanyan ning Diyos. Uling niyayaliwala ring kasangkanan nung bakit ating taong emakyasawa. Ating emakyasawa, uling katutubura ing emakyasawa. Ating namang emakyasawa, uling dingaliwa sa sariyan dong papakyasawanan. At ding aliwa lamakyasawa, alang-alang king pamagari na ning Diyos. Itang malyaring tanggap kaniti, tanggapan na. Pakamalan kong bininyagan ning mayap ng balita ning kay katanggaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Maya pabengi po kay kayong agsabla. O ba't kaya po nasa ni nga pong Ginoo ing diborsyo karing tawo? O ba't kaya kapag nasan ning Diyos ing pamikawani karing tawo? O ba't kaya kontraya buri ni nga pong Ginoo ing diborsyo? Nano kayang sangkan? Kasi po ing Diyos, kay katamo, makanya mo naman. Po, nasa ni nga pong Ginoo, ing pamikawani karing tao, ing diborsyo karing tao, uling kay katamo, makanya niya nga pong Ginoo. Alayang kakawani, alayang tatabili at tatabi, alayang kakawanyan, alayang lalakwan, o tayong buri ng sabyan. Pansinan niyo po, potang mi kasala tamo, potang mi kasali yung tao, naneman kawani ni nga pong Ginoo. Potang menabuya, king pamikasala, king tukso ing tao, potang migkamaliya ing tao, naneman po lilele ni nga pong Ginoo. At lalon aliwa ni nga pong Ginoo ing taong migkamali. King malagwang pa mga mano, nakatamo didivorce o didiborsyo, kakawan yan, ni nga pong Ginoo. Potang migkasalat, mi kasalata mo, potang migkamalita mo.
May kad makanyan mo naman po, karing miyasawa. Kutang kumo, alimbawa, putang mi kasalaya, ing asawa mo, o ba't kakawani memo? Putang migkamaliya, mi kasalaya, ing partner mo, ing asawa mo, o ba't kakawani me? Kasi po, mi kasalaya, kasi po migkamaliya, kasi po itang pamitangwanan mi, akalingwana. Pero lawan taya po, ing kabaligtaran na niti, ing katutuan na niti. Ikakayang tao, let's put this way, ne po, idala tayo kay katamo, itibis tayong pisasabyan tamo, king mismong sarili tamo. Puta kayang ita mong mi kasala, ako ing mi kasala, ika ing mi kasala. Buri mo bang kawanya na kaningapong gino? Siyempre, ali, ne po. Nung eta mo bisang mangawani, puta kayang, nung eta mo bisang mikawani, puta kayang migkamali tamo, burita mo bang kawanya nakatama ni nga pong Gino? Siyempre, alipo. Siyempre, alipo. O ito po, ing mumuna ng utos paganaka kay katamo ng Ebanghelyo. Nung lawan tayo po ing kasal, ing matrimonyo, iti metong yang sakramento, metong ya po karing 7 sakramento. Sakramento ning kasal, nga tamo. Sakramento ning matrimonyo. King malalam apa mga pampangan ning aus po kaniti. King amanong siswan, sakramento ning pamiyaptasang puso. Malalam ya. Sakramento ning pamiyaptasan puso. Dari nga duwang tao maging metong nalamo. Baliyo po ing sakramento ning kasal. Ing matrimonyo, ing pamiyaptasang puso, ing kasal, sa salaminane po niti, ing lugod na ni nga pong ginuking tao. Ne po? Ing kasal, sa salaminane, ing lugod na ning Diyos king tao, king pisamban. At nano ya po iting lugod na ning Diyos king tao? Sinabi ko na nantin kay kayo, ing nga pong Gino, yamangawani. Alayang lalakwan, alayang kakawanyan. Nung makanyan, ing lugod na ni nga pong Gino, alayang kakawani at tatabi. Kadwa, puta pong lulugod yay nga pong Gino, alanang pipilinan pa. Alayang bubukod kay katamo. Kumbaga, alang kondisyon. Dahil po, puta pong mangasal ko, putang kakasal ko laring miyasawa kaya niking parokya tamo. Even karingaliwang pisamban, karingaliwang parokya, putang kinumbirada ko, lalong-lalo na limbawa, nung kamag-anak iya, malapit iya kanako, kakaluguran iya, ing kakasal ko. Metong pong siguradong panabilin ko, putang magumilya ko, karing miyasawa, yapin iting amano. Siguradong panabilinan ko laring miyasawa nga ko, sana, putang luluguran may ng asawa mo, liguran me, luluguran me, uling maganakaya. Nga ko. Uling sweet ya. Uling malaguya. Sana luguran at luluguran me pa rin ng misis mo o yung mister mo, ang giyang. Ang giyang alano itang sintingana. Ang giyang may wala na itang laguna. Ang giyang ene maganaka. Keka, buri nang sabyan, nung lugod ka, kamanayang kapalit, sukli, at kamaninton kondisyones king metong ataw. Ing po nga pong Gino, makanyan niya kay katamongan. Ing nga pong Gino, luluguran na katamo, ang giyang mi kakasala tamo. Ing nga pong Gino, luluguran na katamo, ang giyang mi sasakab tamo, magkamali tamo, at nga namuwaring sasabi ng Diyos, ngeni kay katamo. Luguran da ka, ang yang gugulutan mo ko, nga namuwaring ngeni kay katamo ni nga pong Gino, luguran da ka, ang yang mikakasala ka, kanako at ang yang kakalingwan mo ko, nga nani nga pong Gino. Bisa kang mga wane, uwa naman, o nanggawan mo, nung kabisang mga wani, lugod kang kalupa na ni nga pong Gino. Lugod kang alang bubukod, at lugod kang alang kondisyonis. Talagat ko nga po. Pakamalan kong kapatid, mit mong kapanaligan,
talangin ning ipalad king apong Ginoo ring kay katamong panalangin. Pakiramdaman no sana ring sablang mamaus kaya karing balang kayo donan ngayongan pong maniga po. Pisan metungan mo kami king lugod o Ginoo. Ulitan niya po. Pisan metungan mo kami king lugod o Ginoo. Para king meto balayan ning Dios, sana apalaganap dala at asane king biyera ding aral ng Jesus, dikil king gusto at marangal a pamibiyebye ning pamilya. Ipanalangin taking Ginoo. Pisan metungan mo kami king lugod o Ginoo. Para ka ring magsadyang kasal, manano na sanang pakibalwandang miyamasamas, ing katungkulan dang tanggapan, at iyagpang ing karelang paintungol abie king kaburyaning Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Pisan metungan mo kami king lugod o Ginoo. Para ka ring pamilyang Kristiyana, sana manatili lang tapat king metong at metong, midamayan king tula at kasakitan, at mibebye king pamisan metong at lugod. Ipanalangin taking Ginoo. Pisan metungan mo kami king lugod o Ginoo. Para kaya katamong makatipon king pamagmasusing iti, sana at aguyod tala at apairal, ding makakristyanong tuntunan at gawi king pamibebe, at ingatan ing dangalan ning pamilya, laban karing maling kaisipan. Ipanalangin taking Ginoo. Pisan metungan mo kami king lugod o Ginoo. Iabetala mo naman po karing kay katamong panalangin, dating makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan, daring familia ng Sardas at Luz Medina, Raquel Calilong at Caroline Gimotea. At para king especially intentiones, daring St. Jude Tadeus Paris Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, familia Paldeng, Ofelia Reyes, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, Ronel Siron, Rufina Bondok, Daryl Francis Sanchez, familia ng Derek at Flor Sanchez, Raquel Cruz, ating familia ng Ernesto at Teresita Go. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari, Bensong Ong Senior, Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Quiambao, Nilo Udan, Teresita Tongyo, Melissa Villanueva, Honorio Pangan Senior, Julie, Hans at Hannah Benitez, familia ng Lito Pamintuan, Josie Palafox, Emily at Takaw Inoue, Marlo at Michelle Raimundo, Leonida Baston at Cynthia Morales, at ding sablang kapatadtang masakit. At para king pamanantabe at proteksyoning banalay espiritu, king familia ng Ani Razon, at king familia dari Antonio at Josefina Guevara, at para king alananggang kapay na wanda, ring kapatad tamong meyanguna bye, lalong-lalo na, de Norma, Jesus Katakutan, General Amado de Mata, Rogel Gamez, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Fernando Santos, Mariano Campo, Nancy Ocampo, Elizabeth Simon Bakisal, Josefina Santiago, Gloria Arevalo, Ligaya Lacson, Alvin Pineda, Manuela Diaz, Perla Dizon, Marvin Gadja, Leonor Bognot, Romy Bognot, Asuncion Gonzalez, Nelson Garma, Rodolfo Carlos, Remedios Yazon, Felipe Redoblado, Ramon Senior at Rogelio Senior, Rico Salvacion, Elena Gintu, at ding sablang kaladwa king purgatorio, at detangala ng makaganang kapakarela, ipanalangin tala king Ginoo. Pisan metungan kami king lugod o Ginoo. Ngeni po doon taming sarilitang kapagnasan. Oy paming malugod, biriyan mo ing mibait yung kay kang anak, ban mi katawang tao at mi pailalam, king pamaningat dari Jose at Maria, maging uliran misaning alimbawa ning banala familia ning Nazaret. Itingan po adwa